Enginn á stærri þátt í lífi þjóðar samtvinnast kindin bóndans starfi og lífi. Reiðinni vel var sól og bjart í sinni svartnætti ef það þrengdi að fjárhjörðinni. Þetta maður sem komið ykkur anskotin í rolladarnarskita. Já, ég hef nú ekki talast í 40 ár. Það nú varð að taka upp á því úr þessu. Við erum sko bræður. Og hvað? Enga kellingar? Kitti var stundum mér áskonur, það flúðun alltaf frá honum. Ég ekki með góða fréttir. Það komið upp ríða hjá bróðinum. Er það ekki bara líklegt að vera að skori niður hjá okkur báðum? Þetta í fyrsta sinn sem veikinn kemur upp í dalnum. Við greiðum fyrir hverja kind sem fargað. Hefur eitthvað hugsað í framtíðina? Ég vil við stoppa með þessa vitleysa. Og hvernig hefur við að gera það? Við bara neytum að skera niður. Þú ert ábyrgur fyrir bróðinu. Hvar eru kindurnar? Hvað ertu með? Hvað eru þær margar? Kitti, þú verður að hjálpa mér. Þeir eru að koma.